Tete nandi ku popife omufimanekwa omuholi nomulanduli wounamambo vaAlex Johannes. Ya nena apa ndeuya ashike ile ondemu etela ashike okambo kamwe kape kape oko taka ti omwaka Neputungu wamutumbulwa laShoonyeka. Hano omwaka Neputungu wamutumbulwa laShoonyeka. Okashangwa ku Alex Johannes. Pehovelo natu tameke netwalemo. Monale eshi kwali eenasalesa da pumba doo inadi sha doo fiku limwe dili ngaho oinano. Ovanhu fimbo eli okwali ashike hava pangelwa momaumbo hano pashiwambo oko ovanhu hava longifa ngaho oihemba nosho tuu. Okupangwa oku kakwali ashike haku ningwa kukeshe umwe ndele okwali haku ningwa kookapyoko hano ovanhu ava ngaho vena owino ndele neshiivo loilonga aishe ei. Kakele ngaho kokupangwa, natango eenghulungu edi odo da kala yoo de lineekelelwa mokumonifa natango oomeme ovo hava kala ve lihumbata. Kakele nee koukapyoko ndele neshiivo olo vo vena, ovanhu vahapu vomuvo okwali vena omesho hano va yota. Ovakulunhu ava vamwe ohava kala ve wete eenghalamwenyo doinovele oyo opo tai dalwa komesho hano tave shi monene keenyofi davo odo vena. Mongeenge nee okaana oka dalwa, ovakulunhu ava vena omesho okaana ohave ka tale konyofi ei ka humbata ile kena kutya mbela ohave shi mono ngahelipi ile onyofi oyo ohave ke i longifa shike ohatu ke shi uda ngaho mehokololo. Mokambo aka Omwaka Neputungu waMutumbulwa laShoonyeka ohatu ka udamo ehokololo kombinga yomukulupe Neputungu ou naye kwali e lineekelelwa oinakuwanifwa ei youndudu hano okupanga, okunyanekela ndele nokulifa ovanhu owanga pamwe nomalusha. Omwaka ei oya kala ye lineekelwa kovanhu aveshe vopomukunda ndele nopomikunda adishe dopoitelefona nokuli nandi tye ashike oshitunda ashishe shaUkwanyama onghulungu ei ova kala veishi nawa lela shaashi oko va kala hava ka pangwa. Kakele komauwa oo Neputungu a ningile natango ovanhu, okwali tuu e na omawii oo taa limbilike natango. Hano ovanhu okwali ngaho vena omalipulo ahapu kwaashi tuu a popilwa ndele naashi Neputungu alushe a kala a pumbwa okushiiva apa pa fudikwa oinovele yomukunda wavo, sho oshikwao ovana vaye okwali ve mu xwangala navahapu okwali va fiya va fiya po nokuli nokaumbo kaye shaashi Neputungu kali e na omunyeumbo. Shihapu ohatu ke shi uda mehokololo omu. Okambo aka inaka shangelwa nomba ile ngadi ile pamwe okungushulula ile okushundula eshi sha kala hashi ningwa kovakulunhu ile keengudi. Omambale etu etu aa tuvikile omhepo ano oo a ka nangala nale ndele ko oka shangelwa ashike okumwenyeka ye omuleshi ta shiiva eshi sha liko nosho tuu. Oinima ei natango omo ili mokati ketu nonande kaili nee kondadalunde hano keshe umwe a dule oku i mona ile oku i ninga. Omufimanekwa, natu tameke netukulwa letu lotete. Oshali lela efimbo longuloshi eshi Mwashindange yaNyineemato ta lombwele nokulondwela nekulu laye fimbo va nangala hano monduda yavo yokunangala mokaumbo komwaka Nekutungu laMutumbulwa ovo kwali va tungila momukunda Onanduli mOukwanyama. Mwashindange ota piti ta shuna komaonda hano kediva laMutumbwa naShikoto lomatoka a fudulwa laNauwanga ashike ngeenge owa fudula oto li ngaho. Mwashindange natango ohadi ashike mokaumbo kaina, hano eli ngaho komuhandjo shaashi oshikondobolo opo ashike hanga sha topifa oipunda yovanhu vanaupeta, oludi lahaikondo neendja domoshitufi hombolo shaye konima yeehani donhumba. Hano omumati opo ashike a piti etanda, hano a ninga omushamane ashike kefi omunyeumbo natango shaashi kena manga eumbo. Nekulu laye Ondilimeke yaKaukungwa, ava vongudu yaShimwe Efeleni yaShimanda nookandina kaNyitipo ovo va dile epepalala. Nokuli paife nekulu laye okwe lihumbata hano okuna edimo. Mwashindange okushishi lela eshi tai ngaa ota ka aluka lela kohainga. Nokushi lela kutya efimbo olo ta ka aluka nokuli nanekulu laye okuna okuna oku ka hanga a mona nale okaana. Fiku limwe nokuli ta hange taka lotoka shaashi vo ohava kala ko oule weehani 10 hano hanga ashike shi ninge odula. Omumati okwali e likwata nekulu laye oo ta fiye eli naina oo a nyika oshiponga. Ekondobo ola tokola lumwe ndele tali lombwele nekulu lalo oshili hano tali ti, Muholike, ame ohandi shuna nee komaunda mongula yanakwasha nondi wete mefimbo eli ohandi ka aluka ohandi ka hangauna mutu omumati wange shaashi oye tuu nda hala unene. Ashike manga inaandi ya opuna oshinima shimwe ngaho tashi veleke nge omutwe nokuli ohandi diladila ngeno kokomboni kwinya okwali haku dulu okweefelwa ovakulukadi ngeno oshili ohandi i naave. Ashike osho kashi na mbudi. Hano onda hala upwilikine nge ngoo nawa. Meumbo omu omuna meme waNeputungu nanditye ashike onyokomweno. Nyokomweno oye ha monifa ovanhu poshilongo apa. Nanditye ashike ombinga aishe ei oye li kofimba ina ongodi nondishi kutya oye ena oku ka kala teke ku monififa mefimbo olo. Ashike onda hala wa takamifa ndele to shi koneke. Meme oo keli ngaashi we mu tala nande. Nande ho mono a kenyeka, hano eshi eli ngaho okwa nyika oshiponga. Ndilimeke ta kwata madalo aye melaka ta ti, A nyika oshiponga ngahelipi? Ame oto tilifa nge nee nomapopyo oye. Ile opu na oshinima shimwe hashi ningwa kumeme woye ove ino shi lombwela nge? Heeno muholike, opu na shihapu osho ove ino shi shiiva kombinga yameme, ashike paife onda hala ndi ku lombwele puye nakulila okafima koluko. Ame meme ondi mu shi nawa okudja komutwe fiyo okeemhadi, ndele noilonga yaye aishe ei ha longo ondi i shi nawa. Hano meme eshi e li ngaho, oha dipaa eehanona dovanhu nelalakano lokulikoleka ile lokukoleka ovanhu ovo hava kala tave liwedele ko. Kakele kokudipaa eehanona dovanhu efimbo tadi dalwa, meme oha dulu yoo oku di finga, unene tuu edi e wete kutya otadi dulu okukala di na oshinakuwanifwa shiwa komesho, hano tedi fingi ashike okudja pedu apa, ndele eshi omunhu ta ka kula ota ka ninga ashike oshileelee. Meme oye etomeno laashi nduulye weshuwala shoye ehe na okaana fiyo okeluwa eli. Meme oye natango etomelo laShudi omukulu wange eshi a tembuka mo meumbo omu opo a ka tungile moushilo omo e li fiyo opaife. Omolwashike she mu twala mo? Shaashi eehanona damwameme odo meme okwe di lya po nokuli ngaashi okaana aka kwali koshiveli shaShudi. Okwali ka dalwa ke na omayoo ndele meme vo natatekulu Lundululeni yaNghishimongula ove ka lya po. Nokuli opo opo pwa dja eshi tatekulu osho Lundululeni shi na ondjongo neenghono sho shi ka nangala omukunda oo shi na paife shaashi okombila yokaana oko sha nangekelwa ile sha pitila etanda. Owete ngaashi omafiku enya eshi kwali nda dja apa nda ya koomukwanambwa hano meekulu oo a dala tate hano okwa lombwela nge tati vati ove nekulu lange owa humbata omumati medimo loye ndee omumati ou ota ka kala elenga lina eliko, eenghono noinima aishe. Ta lombwele nge natango kutya vati ngeenge nee onda hala omumati wange eshi shaye eke shi hange nena ondina ile otuna oku mu amena. Otuna okuhenuka opo uha monifwe kumeme Neputungu. Ndele nokaana oko ine ka kuma. Hano eshi otashi ti ove nekulu lange ouna okukonga omunhu ou oye teke ku monififa. Ndilimeke ka li e udite madala waye kutya okwa hala lela okutya ngahelipi nande omunhu kwa li ta popi ngaho mOshiwambo onghee okwa pula ta ti, Hum, ame oshili kandi udite ko vali. Hano owa hala lela okutya ngahelipi? Paife oto ti meme woye haye ta monifa nge oshili? Paife olyelye vali ngeenge eenasalesa odo odo di li kokule oshili? Paife ohandi ka ninga vali ngahelipi? Shikwao meme woye oye ashike omunhu e li ko kombinga oku ha dulu okumonifa ovanhu. Nande nandi ye keumbo oye ashike e na oku ka ifanwa. Ye nokuli ngaashi paife oku li meumbo, hano itashi dulika ndi mone ndele ta ka kala ehe po. Ye ota ka tila nge ngahelipi? Omolwashike oinima aishe ei ino i lombwela nge nale tuu nokuli ame, fimbo tuu to kongo nge? Mwashindange ta fudile momufudo mule, ndele ta nyamukula nekulu laye ta ti, Pwilikine nge nawa kakadona kange. Eshi hatu ningi apa eameno lomona wetu, ndishi kokutya meme ote ke ku tila ngahelipi osho kashi fi oilonga yoye. Hano ou shii okuninga eshi sha ku wapalela, sho osha wapalela omona woye, shi dulife okuninga eshi sha wapalela ovanhu, ndele kexulilo lefiku. Ove to ka mwena ile ove to ka kwena komesho yoipala yavo, vo tave ke ku ulika nomilungu. Pwilikina ndi ku lombwele kakadona kange, meme oo ke li ngaashi e li, eshi nye amushe mwe mu tala e li. Shaashi amushe nye okwe mu pofipaleka nale, ndele ame apa itandi lundile. Meme naave mwene ou shi shi kutya ondudu ohai nyanekele yo oha kosho ovanhu omipya ndele nokombada yaaishe oyo, oye ha pe ovanhu eenghono, hano eendjongo. Oto ti oinima ei ohei ningifwa koshike? Okumonifa ovanhu osho oshinima e hole neenghono shaashi omo hali lela. Nongeno okwali havanhu ovo hava monifa ngeno nayo oilonga ei ta twikile nayo komesho shaashi oinima aishe oyo ohei ningi ta kufa meehanona omo. Onda ninga epuko eshi inandi ku lombwela muholike, sho osho osha umbwa nale. Ndilimeke okwa kala a mwena manga, nokonima okwa pula ta ti, Haiti, ove nee eshi to popi opo to shi popi paife, meme ounona vangapi a ninga ngaho? Heeno, ohandi dimbulukwa lela nawa kutya ounona vahapu opo tuu hava file pohani neehani mbali nhatu lwaapo ngoo. Hum, vo ounona eenghono davo oda ama lela peni ngeenge vo opo tava dalwa? Otadi dulu okulongifwa ngahelipi? Okaana ndaluka okaana ashike. Mwashindange ta nyamukula ta ti, Ee, okaana okaana ashike. Kakele monghalamwenyo keshe omunhu eshi te uya kombada yedu oha kala e na oshinakuwanifwa shaye. Hano eshi ashike ta mono etango laye olo lotete. Nanditye ashike keshe umwe eshi ta dalwa oha kala e na onyofi yaye oyo tai kala ile tai ka kala tai mu wilike noku na okulonga she likolelela konyofi oko. Ndelenee eshi shi li po osheshi kutya kapu na oo e na onyofi yamukwao. Sho oshikwao, eenyofi edi ohadi monika ashike kwaava ve na omesho pamhepo. Nda dini okutumbula, okuninga ohamba ihaku lilongelwa, ndele ohamba ohai dalwa nale ohamba. Sho osho osha fa nande ongobe kutya omhedi ohai dalwa ashike omhedi, ndele nande otai ka tumbwa nee, oya hangwa ashike nale omhedi. Ovanhu nee ngaashi voomeme ovo oha monifa ovanhu ngeenge okwa mono onyofi yokaana oko kutya oina eenghono ile a mona kutya okaana aka oka dalwa kena omayoo shaashi ohava i nomomakanya avo nena okaana oko okuna oku ka tendela eenyete hano okukondja okuna okukondja opo onyofi yako ei kufeko hano ovena oku ka koshapo ndele ombila yako tave kei longifa mokumona eenghono davo. Ashike shaashi koima okwa toka paife, yo ondjila yamongula oyo tuu oyo, hano handi uya ndi ohandi uya ndi ku lombwele nale oinima aishe ei eshi handi ka aluka momaunda. Ashike ame eshi nda hala ndi ku lombwele osheshi natango kutya meme ine ku kuma nande omomedimo, ye haye e ku monifa. Naye ohandi fiye ngaho nde mu pa elaka opo aha enyene nande okwoove. Itandi efa ndi kofele moluvela ame ndi efe omona wange a tetwe komesho kovanhu ovo ve na ko ashike oulefimbo unini. Ashike ove onda hala u shi koneke nawa kutya shimha tuu ndele nda ka hanga ngaho meme e ku kuma manga ino mona oshili, walye tuu, shapo inandi shi uda. Ndilimeke okwa li lela e udite ko eendjovo damatala waye. Onghee okwa tokola ngaho eshi tule moilonga lela nonande oufiku oo ka kofele. Hano nghee tuu ashike a lele ta diladila eendjovo adishe odo a lombwelwa komunyeumbo waye. Oshili, omolwashike ovakulunhu vange ve na okweefa ndi hombolwe komunhu e na ina e li ngaha? Yee mbela oinima ei hai ohai ningi ile hai ningwa kuina ohai piti peni? Hum, aveshe ove na okukala ovalodi ashike ava. Oh, ngeno okwa li shili hashi dulu okushuna handi dulu okushuna keumbo ngeno shili ohandi shuna ashike keumbo mongula ndee nohombo ei opo tai xulile apa eshi itandi shi dulu nande nande. Osho ngaho omufimanekwa. Hano Ndilimeke eshi ite shi dulu. Edi a uda apa ode mu kwata. Natu pwilikine etukulwa letu lotete etivali shaashi lotete mboli opo eke la xulila po. Etukulwa etivali okatendo kotete. Oufiku okwa li lela ule kuNdilimeke. Hano omadilaadilo okwa li e mu londola eemofi nokwa lumbuka ashike nale nokuli koima kwasha, hano oluwa li li pokutenda nale. Ta penduka, ta penduka ndele tai kepata opo ngoo a ka tule po ngaho onghuta yamadala waye. Mwashindange naye te lilongekida nawa nokuya kolupale opo a ka lye onghuta. Konima eshi a mana okutauluka oshedi, okwa fikama nokuli opo ngeno aye, kakele manga ina ya, okwa ya kepata laina opo ngaho e ke mu lekele. Ina okwa hanga e li omutumba moipundi yopomafiya aye, hano a andjela eenyala daye komundilo. Polwaamba naye okwali puna okakangwa kanini oko meni tamu ulike muna oimbodi taidi omwifi mupima. Mukwaudimbi omwayelepo tuu? Mwashindange ta popifa ina. Ehee, ove wapita lu? To monika tuu wa homa. Owa hala nee okuya ngaho momahonda mumati wange? Neputungu ta pula. Heeno meme ngaho otwa tala otwa taalela muJojo. Fyee tu ka teelele omatukutuku pokapale nokudja opo otwa ya mediva osho. Osho Mwashindanga a nyamukula ngaho ndele ta mwena po manga. Omukulupe ta nyamukula ta ti, Aaye, odo odiwa. Ndaluka oimbodi ei nde ku pele owii na ngaho natango. Owa finda mofuka mumati, omo mu na omo omunhu u na okukala wa pashuka. Hano ino kala nande to kofa wa fa ovana vooshiketi shaNyinamesho ava tuu hava kofa ashike oshita neexuxwa omanga ounyuni wa pashuka. Tala mumati wange, paife onda hala u uye apa ndele to tu eengolo ove u xumine omwifyo ou. Omwifyo ou otau kandula mo omipya adishe mondjila yoye. Wo otau ku vatele u ka ninge omunghona moilonga yeni eshi to i ngaha. Kutya mbela oo e li mondjila ota ka kanduka mo nomukalo ulipi, oyo kai fi oilonga yetu, sha ashike oove ou na oku ka fikila to ningi omunghona paife. Mwashindanga osho a ninga lela. Hano okwa twa eengolo ndele te linyukumine mokakangwa kaina. Konima, meme waye okwe lishita ponho natango ndele ta kufa po ekasha likukutu olo tali ulike lodila ihe shivike, kakele ekasha eli okwa li lilaula foko. Ta lombwele omona ta ti, To tambula ekasha eli mumati, ndele to kala ho liko kashona, hano oko kotako, keshe ongula. Hano to tameke ngaho komunwe wotete fiyo wa pwako, opo nee nawa u tameke omunwe wa shikula ko. Oto kala ashike ho liko kashona. Ekasha eli oli lile po okupofipaleka ovanhu, oku va kwata ko, oku va longifa, ndele noku va dimbwifa. Hano okuhovela ashike paife ngeenge owa liko, nena netukutuku olo tamu ka dja nalo pomudjodjo opo, ito ke lifuta fiyo omomaonda oye. Akumineni meedikwa da yooloka. Eshi taku tiwa ovana voashike shanyina mesho takamifa. Ovanhu kohadi komaumbo oko va lekelekeka. Omunhu a lekelekeka. Iyaa osho ngaa omufimanekwa. Etukulwa letu etivali okatendo kotete opo ashike la xulila opo. Oshikando tashi uya ohatu ya tu pwilikine etukulwa alishe eli la wana po ile le lixwa po. Otwa ti edina lokambo Oneputungu. Edina lokambo Omwaka Neputungu waMutumbulwa laShoonyeka. Omwaka Neputungu waMutumbulwa laShoonyeka. Iya, ou wa hala okambo aka ino dimbwa okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861 Owa mona okambo koye osho? Tangi tangi, kaleni mwa yambekwa ovafimanekwa.